ma dà paura. Sur la Volkswagen, Cioè il cane 2.4 e la Skoda 400, dietro la 1 turbo che arriva adesso. près de 4 secondes. Tu as pour l'instant le 300. Eccola qua. On se bagarre pour les Gaspard troisième monté d'essai où chacun essaie par rapport à la concurrence de se positionner. Il y a deux et tout le monde se pose celui pour connaître le parcours, prendre les meilleurs repères. C'est vrai que le 5 km, il y a des possibilités de faire un sans faute. Voilà. Par contre, il me semble on voulait Ah. Ma va. Ora. Buono. Occhio. No, no. Albert Brugger qui aurait été le meilleur dans la catégorie en classe dominante à Che Porsche deve far spavento. On a une fête hypnotique. Spitzenreiter, Blaser, Hilton. Pfefferli. Gli agnello. Gli agnello. C'è. Godi. Corretto è Se si era acceso le facciamo. beh. Ecco, ecco. Dove sta il missile? Bravo, cazzo. Come cazzo fanno la tua macchina così? Bravo. Minchia si fa.